Lihat ini. Jalan mana? Ini kalau mami. Ya, gak nama. Oh, nama rakyatnya ini begitu ya. Alhamdulillah. Nahmadu wa nasta'inu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa sayyi'ati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'dahu. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala Allah ta'ala a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Hadirin, alhamdulillah, keagungan Allah Subhanahu wa taala kurang karena dia biasa hadir di tempat kalau melaksanakan salah saya kewajiban mewujud mengrupa fardu ain. Fardu ain teh nyata fardu anu teu tiasa diwakilkeun. Benten sareng fardu kifayah. Anu batasan waktuna nya ilmu adalah minal mahdi ila lahdi. Jadi batasan paling panjang sehingga hidup itu pembelajaran. Jadi salami hidup, maka ia kada berfungsi sebagai wilayah belajar. Iraha berhentinya kewajiban thalabul ilmi itu sehingga disebut kurang saleh harus dikubur dengan mati lelaki. Eta muncul beragama long life education. Jadi hidup itu adalah pembelajaran. Ku rahmat Allah Subhanahu wa taala kurang karena dia biasa hadir kala yang sehat walaupun. Sehingga kesehatan kurang dimanfaatkan seefektif mungkin dengan meraih karidho Allah melangkungan kurang berusaha memposisikan diri di tempat anu dipilihna melangkungan tolong ilmi anu seperti kurang dilaksanakan ya. Hadirin dunia ayeuna riweuh can beres nu disebut corona. Jadi neng corona bakalan kene can tersambuli. Geus aya teh kejadian eta mah pada bulan
saderek Emmanuel Macron karena mengekspresikan KCC karena Islam bicara ngagamarkeun pribadi Nabi Muhammad berbentuk Dracula sehingga bertelinga nyucung berwajah dikasih ini itu gambaran bahwa Muhammad itu adalah seorang nabi yang harus datang. Salah nama lumahina Rasul 30 geus. Malah di zaman Rasulullah yang nyebatkeun melo, aya nyebatkeun apa? Ngalidu, tukang sihir segala macam. Tapi selama anu diganggu fisik Rasulullah secara pribadi, anu ieu teh adalah basyar hukum seperti manusia, maka teu aya reaksi kuat di kaum muslimin di sabijuan Rasulullah untuk membuat sebuah hubungan. Mengapa disebut Emmanuel Macron ini disikapi dengan tegas kaum muslimin? Persoalan berbeda dengan pembinaan orang Quraisy ke Rasulullah secara fisik. Emmanuel Macron bisa dikirim memberikan sebuah gambaran negatif terhadap pribadi Rasulullah. Oke, lebih ancamnya adalah syariat. Makanya ada dua hal anu hiji menggambarkan pribadi Rasul sedemikian jelek dan siapapun orangnya termasuk Yahudi dari dulu itu sangat menghargai karena disebut fisik Rasulullah. Sehingga saking menghargai manusia-manusia di dunia tentang fisik para rasul, sehingga dalam digambarkan lewat film, tidak ada yang berani menggambar Nabi Muhammad. Tidak ada yang berani bintang film memberanikan diri untuk mengganti sosok peran. Pernah ada Nabi Musa, termasuk nabi-nabi yang lain. Termasuk film sangat luar biasa mendapatkan sambutan dari kaum muslimin pada saat itu menjelaskan tentang bagaimana perjuangan Rasulullah dengan judul The Messiah. Itu kan luar biasa. Itu kan gambaran Rasulullah cuma sebuah cahaya kemudian diberikan Muhammad. Walaupun kami orang ningali Indonesia disebut hadis-hadis Imam Qurtubi, itu dijelaskan secara jelas tentang apa fisik Rasulullah itu gimana. Beralis tebal, satu alis dengan alis yang lain bertemu, berhidung mancung, kan? Bergigi itu adalah kecil-kecil gitu. Antara satu gigi dengan gigi yang lain ada yang disebut olongkrang, kemudian leher panjang, ya kan gitu. Apa nama kaset. Tapi tidak bisa ada orang yang mampu membuat skema gitu dari hadis itu menjadi sebuah gambaran wajah. Itu dia. Aneh gini, membuat gambar sesuai dengan skema hadis pun orang tidak tahu, tidak mau. Membuat skema wajah
bagi ada lengkapnya hadis mengenai Nabi pribadi Rasulullah. Nah itu saja tuh wani jelema. Saking menghargai. Immanuel Marcon tidak saja dia itu adalah mampu keberanian menggambarkan wajah Rasul, malah lebih dari itu digambarkan sebagai dakwah. Inilah yang menyebabkan umat Islam marah di dunia. Kemudian kapupun menghina Rasulullah, dia kan digambarkan sebagai gambaran yang dia adalah sebagai pemuja perempuan, dan itu digambarkan dengan gambaran yang disebut buruk. Kampung Burma di rumah-rumah kaum muslimin itu ayat gambar buruk. Buruk itu berekor bukan manuk itu kan? Bukan manuk. Buruk bisa diimulin ya kan? Bisa diimulin. Sana. Jadi ikut itu kan? Ini yang tadi di kehidupan kalapat itu. Japati. Bukan. Badan dari badan. Merak. Berekor merak. Berbadan kuda. Bersayap seperti burung Garuda. Berwajah manusia. Manusianya cantik lagi. Wanita. Jadi nampak banget, pika banget. Nggak nampak awak, pika gila, kira-kira begitu. Sebab berwajah manusia, berbadan kuda, bersayap Garuda, dan berekor merak. Begitu. Ternyata disimpan. Nah, kami ini nanya BPD nggak apa-apa ini. Oh itu ada rekayasa orang Yahudi yang menggambarkan Muhammad itu ketika Mi'raj, itu ketika Isra Mi'raj itu tunggang eta, tunggang buruk. Artinya begini, ya, disebut orang Yahudi menghina Rasulullah bahwa Muhammad itu adalah pemuja wanita. Nabi kan tong boroke anu cicing di iman ngurus dahar jeung sabangsana. Yang itu tutunggangan anak wae adalah wanita. Gitu, itu penghinaan gitu. Walaupun lamun aya dina nyatana kan tetep bangsa pieseun. Ngurusna. Mun aya satok kitu dina buktina hese ngurusna. Dek dibere juput pan beungeut aja mah. Dek dibere sangu apan awakna kuda kan gitu. Jadi hese kan gitu. Jadi naon kadaharanna teh gitu. Untung dina kenyataan tidak ada satok anu seperti eta. Kemudian kurang kenal disebut Salman Rushdie. Pernah eta dalam sebuah karya tulis yaitu itu adalah The Satanic Verses. Jadi Muhammad itu digambarkan sebagai setan-setan anu mengacaukan. Jadi sabenerna mah nu menghina Rasul dari dulu ada. Tapi kaina kayak gitu jeung memang nepi ka engke oge bakal tetap aya dengan ini. Cuma persoalannya adalah nah memang karena gambaran fisik tentu lain. Secara fisik mah silakan ya. Tapi
nu paling berbahaya justru adalah sekaligus menghina disebut syariat. Terus sebabnya umat Islam yang bersikap di dunia bahwa sang penghina ini itu sebenarnya harus diberikan hukuman. Paling tidak adalah negara yang diberikan semacam hukuman. Itu adalah pemboikotan ekonomi. Hari panjang nanti kadang-kadang menang Prancis teh eueuh diurang teh. Ayeuna mah ning bawa nya sih oleh. Hari panjang teh aku teh menang urang. Panjang teh. Nah digambarkeun dina iklan teh kan leuweung urang. Said nanti urang di sabangsana si oleh boga maneh. Terus kayak itu disebut minuman tebang sapit segala macam-macam. Nah ini kan umat Islam yang menyarankan pupurikeun irit ka itu urang teh sing atuh teu meuli-meuli aqua, kira-kira begitu. Masuk kan ini masuk saluyu segala macam kan. Ternyata produk umat Islam banyak juga. Persis kuat. Nah, Wajah. persis banyak kan gitu. Hadirin, ini terletak pada sebuah yang disebut kemampuan orang dalam konteks pemahaman tentang ilmu itu. Maka dina kajian ayeuna mah kan itu rada lege gitu judulna teh. Jaga ulama. Dikawitan ku ayat surat Al-Mujadalah ayat 11. Alhamdulillah minasyaitonirrajim. Wa idza qila suju pang suju teh potongan ayat sebenarnya. Wa idza qila suju pang suju yarfa'illahu alladziina aamanu minkum wal ladziina utul ilma darajat. Wallahu bima ta'maluna khabir. Wa idza qila jeung dimani caritakeun sujud. Sujud ia adalah kalimat anu rada jarang gitu kita temukan dalam Al-Qur'an. Salah satu di antara sekian kalimat yang kita temukan dalam Al-Quran ini di ayat ini. Maka nama anak-anak ayat bantuan referensi bahasa. Anu dina tafsir Al-Qurtubi mah ieu dijelaskeun uhdu ila shalah. Uhdu kuha dan kuha ieu adalah hartosna tangtungkeun bangkit. Maka kalau kurang menakan hijau organisasi Nahdlatul Ulama, maka itu adalah kebangkitan ulama. Untuk itu kan bangkit. Nan anak ada habisan. Wal jihad, sarang jihad. Wa amalul khair, sarang amal saya. Walau aksarul pasir, tak terjemah tidak seseran musak pasir. Maka upami luhur walida kilan suju, maka prak aranjeun ngadegeun salat, jihad, migawe amal nu hade, pangsuju lakukeun eta. Dijelaskan ya. Ya fa'illahu alladziina amanu minkum. Ya ngangkat Allah Gusti Allah alladziina jalma-jalma amanu anu aliman minkum di antara marane. Walladziina utul ilma jeung jalma-jalma nu boga ilmu darajatin pirang-pirang derajat. Wallahu Gusti Allah bima ta'malun khabir. Maha uninga kana naon-naon anu kumaneh diparegawe. Baik. Mun urang merhatoskeun hiji ayat, kalimat tesap perhatoskeun. Wa idza qilam suju
pangsuju. Yarfa'illahul ladzina amanu minkum wal ladzina utul ilma darajat. Persoalannya adalah nah Allah nggunakeun kalimat lengkap dan sama antara amanu minkum sareng utul ilma darajat. Artinya ge. Kan? Allah ngangkat jalma-jalma iman. Bisa wae kan? Begitu. Yarfa'illahu ladzina amanu begitu minkum wa utul ilma darajat. Bisa wae. Tapi kok mengapa di ayat ini dijelaskan yarfa'illahu ladzina amanu minkum wal ladzina utul ilma darajat. Nah, dia pertanyaan so. Jalma nu diangkat ku Allah teh jalma nu iman. Kan? Sanajan teu berilmu gitu. Atau Allah teh bakal ngangkat derajat nu berilmu sanajan nu teu iman gitu. Begitu. Maka jadi kalau paling macam Quran itu udah mikir. Nah, ieu teh Allah teh ngangkat derajat jalma nu iman kajeun teu berilmu. Atau ngangkat derajat orang yang berilmu keun bae teu iman oge gitu. Artinya gini. Pertanyaan pertama. Mungkinkah jalma iman teu berilmu? Baik. Ya kan mungkinkah jalma iman teu berilmu? Kemudian menemukan Allah sebagai zat anu kudu diimani itu make ilmu. Hal-hal mistik nu teu make ilmu itu adalah tahayul. Maka menemukan Allah tanpa ilmu sudah tahayul yang benar kelas badan kira-kira begitu. Menemukan Allah kan itu pakai ilmu itu sebenarnya tahayul. Menghayal ada sesuatu yang berkuasa. Sekali lagi, mengapa iman itu harus sampai pada dasar, pada titik gitu, keyakinan yang disaksikan. Bukan keyakinan nu dilamun, bukan keyakinan nu dipikir, bukan, tapi keyakinan yang disaksikan. Dua kalimat syahadat itu jelaskan. Asyhadu an la ilaha illallah. Sebelum itu ada ngobrol tentang disebut alat pada ya urusan akun alam ya kalau itu penjurusan bahasa Arab. Yo, mari kita kembali kayaknya kembali deh. Baik. Kalimatnya asyhadu an la ilaha illallah. Aku bersaksi yang di ayat di pangeran salian di Allah Subhanahu wa taala. Cek Soekarno apa kalimat itu kalimat revolusioner. Asyhadu an la ilaha itu penghancuran Tuhan. Yang tidak ada Tuhan sekecil apapun. La ilaha Allah pangeran. Itu. Bangsa disebut puak, cincui, kucing, nggak ada itu semua. Iya maca syahadat minum gitu pas numpak motor aya kucing dan ngarengkok nabi akal. Tapi kana sawab na kayak gitu. Sawab kalau nabrak kucing kayak itu nanti otomatisnya karena pikiran teh itu kan beda jeung nabrak anjing beda. Nah kalau ngareng kucing jeung diri kayak udah berani diri lagi tembak kucing ke diri.
Sederhana kan itu. Itu. Sederhana itu. Baik. Menurang di sebuah jauh saya sikat gitu. Mengapa saya tanyakan itu? Menang tanah nyokot sisina menyetina. Eta suka ada keyakinan mun nyokot cau numpang sisina, eta teh sok kasingsa. Mau tidak mau ngariung diri ka pangaruhan ku budaya. Coba saat dia kawin bulan Sapar. Tuh. Saat dia kawin bulan Sapar. Mungkin salah saya bersyukur ini kita kawin bulan Sapar. Itu kan diadat ke bitoha. Nah, saudara kita kawin bulan Sapar, ada keyakinan yang bulan Sapar, itu bulan sial, kira-kira begitu. Nah ini la ilaha, nggak ada itu. Mun ayat kene nuk itu syahadat batal. Tapi itu bagian dari syirik. Kemudian ilallah itu adalah pembangunan. Maka di atas puing-puing kehancuran Tuhan itulah dibangun satu nama, yaitu adalah Allah. Dan itu harus disaksikan. Asyhadu itu harus disaksikan. Persaksian disebut hadirna awalnya kan dua. Kan gitu kan di surat kemarin disebutkan dua. Ada persaksian ku mata, jadi persaksian ku ilmu. Itu kan kalau disebut dalam kan boleh kemarin. Al-Quran diciptakan besar. Jawabnya otomatis sama. Pertanyaan kedua, nyaksian itu Allah diciptakan orang. Nyaksian itu Allah diciptakan orang. Dari mana ilmu kita bisa menemukan yang Allah diciptakan orang, sementara orang nyaksian Allah diciptakan orang? Di mana? Di mana ya? Pokoknya kurang ciptaan Allah. Balik orang sendiri tidak pernah menyaksikan Allah menciptakan kita. Itu kan asyhadu itu di situ. Jika perlu kita kan ngejawabnya perlu pakai energi gitu. Kira begitu. Kalau kemarin terus disebutkan kan, bulan kemarin disebutkan bahwa ketika berbicara Allah gitu kan gitu, maka selalu tanggung jawab gitu kan. Dunia ini diciptakan Allah jadi itu termasuk kurang. Oleh karena itu di diri kurang ada ayat-ayat untuk membuktikan yang disebut kurang itu diciptakan Allah. Jadi dia kayak pembuktian ayat kebenaran. Ya perkara ini jelas Quran bukan panon. Kan? Allah disimpan di nabeungeun. Gitu kan. Alhamdulillah. Jadi simpan di curug. Lawan panon disimpan di curug, pakai noong rada gampang. Dengan nyoel sambal maka jadi masalah. Simpan ini kan? Udah. Kayak penyakit kan ngobrol sama, dan itu tega gede eta. Kemudian kita tutup dengan satu jari, tutup. Ditutup dengan satu jari ya. Bunyi. Tapi ketika mata itu terbuka, bisa melihat dunia tanpa batas. Berapa kilowatt kekuatan mata memandang? Untuk kehalangan gunung Jakarta atau Bogor. Sudah.
senter nu batu katilu kan itu kemudian panon mobil angkot kuatannya sekian kan itu berapa ratus meter dia bisa melihat kan? Tapi mata dengan ukur segede kieu bisa memandang ribuan kilometer ratusan kilometer udah ngapain bisa dikit lebih hebatnya kan ya gitu bisa melihat warna nu jumlahnya jutaan. Warna itu bisa dilihat dibedakan dengan jelas. Anu jumlahnya jutaan, warnanya jutaan. Aku bilang kan warna teh aku apa lima. Itu bahasa dina TTR ani. Balon gua ada 5. Karena itu eta warna meletus balon hijau pasti. Itu kan berbicara tentang warna. Pada warna ini jutaan kan? Entah mau berbicara jauh. Sok numari gede kan? Numari gede pakaiannya kurang dihitung berapa warna sok. Tapi kan tengah kangarangan saking puloba warna. Tengah kangarangan saking puloba ngaran gerasa. Inti nu disebut warna bodas, hidung, koneng, hejo, kan? Saya gitu. Berbicara lebih berem, ayah berem euy. Kan? Berem cabe, berem morak, berem bata, dan sekian banyak. Banyak. Hejo, kan? Hejo kolot, hejo morak, hejo botol, hejo daun-daun, hejo tai kuda. Koneng ini terus. Artinya apa? Dari satu warna aja bisa jadi sekian ngaran. Inilah nomor yang video sok jumlah sebarang warna tertulis. Berapa warna? Banyak kan? Cek kuring tong baju nang tong kulitna we sok perempuan. Akan ulang disebut Asia Tenggara mah teh berkulit sawo matang. Mun pet di dia aya nu bodas tak perlu diselusuri. Jadi gitu, kita kurang dia lain gitu begitu. So, kulit pada sawo matang kabeh kira sok tempo. Dan teu sarua. Aya nu sawo matang rada bodas. Aya nu sawo matang beneran, aya nu sawo matang buruk. Aya nu sawo matang kalepasan. Sawo matang tuh. Ini semua bisa kita deteksi dengan mata dan akurasinya benar. Itu kan begitu. Lebih hebatnya, oke, pakainya memori. Berapa juta giga kemampuan mata untuk memori sebanyak yang dia lihat. Beungeun sakitu. Sasatoan sakitu. Kekembangan sakitu, tatangkalan sakitu, lalalukan sakitu, sisikian sakitu, udah di memori terus di sini. Dan hebatnya tidak pernah ada anu terserang virus. Tapi kalau mun teh mamanehanana aprok jeung nu disebut manuk eta kan puluhan tahun teu aprok kan itu nempel teh otomatis gitu bisa melihat oh aya kene campurileung di dieu mah nya. Udah Cipu. Nah, kena bincaru, padahal keupload bincaru tak puluhan tahun yang lalu. Tapi ketika melihat makhluk yang sama kan ya, otomatis perlu dipencetan. Kalau pun HP dek buka memori itu ya teh, sabar kali dipencet. Memiting kehidupan, gitu kemudian melihat tulisan eta, kemudian ganjil dipencet dari disebut. Ya paling tidak 3 kali. Oh, telat. Duh bahaya dalam mengupload jeung bapak budak kata pemajikan. Oh nya ieu mah urang teh bener ieu. Lalu teh jero pan saya beungeut teh kan itu kudu pencetan ya. Udah. Tu pemajikan gitu.
Bener mencet kalau kita salah mencet Pak Jokowi kan ini. Majikan utama itu. Nah di jalan presiden ini begitu kan kita salah mencet ya orang kan. Inilah Allah benar-benar. Pertanyaannya semua itu saya diciptakan. Paling menjadi pertanyaan sederhana. Ayat itu disebut panon bulian. Nah, buatan pabriknya ada. Kalimat kalabel, Allahu khalaqa kulla syai'in, yang Allah yang menciptakan segala sesuatu. Urang boga disebut produk. Di dia ayat. Anu made in China, made in Japan, made in Indonesia. Udah. Nah kita berarti anu wah ternyata mah Jepang, eta mah Cina kan. Udah. Begitu orang percaya karena merek kan di dia. Pertanyaan anak. Jadi gitu. Aja itu disebut label di dia kan itu. Ada soal bohong. Oh, apa nyebutkan dia buatan Jerman dan jadi Surabaya? Duit nggak bohong kan? Kamu baru beda nggak bohong, nggak percaya. Pertanyaan kedua, kurang dirani bohong. Udah. Oleh karena itu, bukti kebenaran mengenai Rasul Allah itu, tolong jawab ini dia Pak. Dari bahasa saya pernah dilatih. Nanti asyhadu an la ilaha itu ilmu. Mual mungkin jalma iman tanpa ilmu. Nah, terus, dia jelaskan. Mun heng ngalakukeun disebut salat, amal soleh, jihad, nuku Allah bakal diangkat derajatnya adalah orang yang beriman. Beriman. Betul. Oleh karena itu, sholat, jihad, jeung sejenna mual mendapatkan penghargaan di Allah mun motivasinan teu iman. Jelas. Maka dan Quran disebutkan orang-orang yang tidak beriman lain ke amal soleh ngan peda habitot hancur karena imannya tidak ada. Nah, terus jelas artinya ayatnya. Kalimat ia memakai derajat yang ukur sabada berilmu. Walladzina utul ilma darajat. Kan? Walladzina utul ilma ay jalma-jalma iman mah ukur yarfa'illahil ladzina amanu minkum. Darajat eta ku Allah disimpen dina disebut sabada ilmu. Artinya apa? Melakukan hal yang sama bakal beda derajat dan dipayunin Allah antara anu beriman ilmu kena standar jeung aya anu berilman ilmu kena loba. Ngarene mah salat di dieu. Kan? Ngarene mah salat di dieu. Urang jeung batur ilmuna luhur urang derajat dipayunin Allah leuwih luhur eta batan urang. Ini jadi melakukan hal yang oleh karena tidak akan sama sholat orang dan sholat Rasul nggak bakalan sama. Namun sholat lohor opat rakaatna sarua, sujud rukuna sarua, tahiyatna sarua, salamna sarua. Nu beda naonana derajat. Orang yang berilmu itu derajatnya lebih dibanding orang anu teu berilmu. Itulah sebabnya orangnya ilmu. Karena ilmu teh kenaikkan derajat amal dibandingkan Allah Subhanahu wa taala itu saja. Kenaikkan derajat amal dibandingkan Allah itu saja. Ulah disangka gitu kalau batur salat kurang salat derajat dibandingkan Allah Subhanahu wa taala. Nabi aya hadis kan ngejelaskeun, kan? Naimul alim khairum min ibadati jahli. Sare na jalma nu pinter jauh lebih halus tibatan ibadahna jalma nu bodoh. Nah so. Jalma nu bodoh ibadah, jalma nu pinter sare. Lebih halus sare na jalma nu pinter batal ibadahna bodoh. Mengapa?
Sabab sare naga make ilmu. Keur sare nu di pikiran teh ilmu. Ayeuna sederhana. Ieu tah guru tukang dagang gitu. Malunya koyo kuat. Gitu. Sahanya gitu. Bisa jadi pengangguran gitu. Sare sampai ke sare kan. Amun guru nu diamun ke sare. RPP. Kumaha carana mau kulit nge. Beda. Tukang dagang nu di pikiran? Nu nganggur nu di pikiran? Maling. Kebetulan aya ketua DKM nu di pikiran mulai sare. Umat. Kumaha carana disebut ngabulukeun ieu pakai itu begitu. Makanya ayo ngobrol kayak Imam Syafi'i. Waktu saya jalani sebelum di Imam Syafi'i. Waktu saya ngiring ke Imam Syafi'i ya gitu. Saya Imam Syafi'i nah ada. Tahajud tak kapiran kata jalan gitu. Ngaji Quran ke tol eta, lebih kaget. Nanti Imam Syafi'i itu nyandul di mana mah. Mereka sudah ditaruh, salira cenah jadinya kan. Ulang teh mah berat itu. Abi tos naos, tos salat tahajud di saya mah ulang kene. Ini Imam Syafi'i gitu. Ajin sama ajin gitu ngaji sakit tu salat sakit tu kan. Kuring mah bari sare teh ngageskeun 40 agama 40 masalah keur sare. Jadi sarena leuwih harus batal ibadah itu pok. Nah, nalika jalma anu berpikir keur salat mikiran naon? Masalah. Maka salatnya jadi cerdas. Salah satu di antara sekian usaha mempercerdaskan pikiran salat. Diskusi, wah, namanya diskusi teh. Oh, masalah teh buntu. Oh, bisa selesai. Salat teh. Nah, pikir oh eta maka beres salat teh we diskusi. Jadi cerdas gitu. Leuleuwikeun ka tempo. Inspirasi. Nu ngabangun kayak gitu, cara gabung kayak gitu. Maka nu disebut harga orang itu bukan dari naon, dari ilmu. Jadi jalma anu pinter itu sarena lebih baik tibatan jalma anu bodoh. Maka jalma anu pinter hees. Jadi orang anu pinter hees wae tong sok dieureun. Nah cerah ya jangan hees. Hees tadi kan harus tibatan ibadah banget selesai. Mata kula sok lobat curiga kajengan nge kajengan teh cara beuki molora. Nya lu harus ajengan harus saya aja anjing ibadah mah eta jalan bener. Itulah sebabnya kita mencari ilmu. Itu sebabnya kita mencari ilmu. Jadi karena mencari ilmu di samping untuk meningkatkan kualitas berpikir kita. Nah kita amal ku Allah Subhanahu wa taala diterima sabab make ilmu. Oke pikir naikkeun derajat. Dalam bentuk ibadah yang sama, ilmu na beda, derajat nu bakal diterimana beda. Ieu Allah. Apa dia dijadi-jadikeun? Gitu sujud kan, salat. Jihad amal saleh. Salat nasarua, jihad nasarua, amal saleh nasarua. Lu pinter jeung bodoh beda di bayu nama. Maka tidak ada alasan dengan ayat ini kurang kesuhudnya ilmu. Tidak ada alasan. Mengapa? Untuk meningkatkan kualitas derajat di bayu Allah Subhanahu wa taala. Wallahu khabirun bima ta'malun. Saya Gusti Allah Subhanahu wa taala maha kuningan kana naon-naon anu kuaran jeung ta khabir teh. Waspada Allah saha anu beri ilmu jeung saha nu henteu. Di situ Allah waspada dulu. Oleh karena kelasnya kan berbeda. Udah.
Ya panjang ini salah. Siapa itu? Sekali lagi ke ibu-ibu bapak-bapak saya, dengan ayat ini tidak ada alasan untuk kita tidak selalu mencari ilmu. Mun iman, mun amal yang naik derajatnya dari Allah Subhanahu wa taala, sebab Allah mengukur bakal bisa naik ke derajat tina amal eta adalah ku ilmu nu urang dimiliki. Terus juga dua. Surat Al-An'am ayat 1 2 3. Wa kadzalika ja'alna fi kulli qaryatin akabira mujrimiha liyamkuru fiha wa ma yamkuruna illa bi anfusihim wa ma yash'urun. Wa kadzalika itu jangan ngajadikeun kami fi kulli qaryatin min Syria. Kampung negara akabiro mujrimiha. Akabiro kegedean mujrim. Di dia mah mujrim itu adalah jahat. Mujrim eta teh bentuk lain gitu kan itu dari sebuah nu disebut ngaran satok. Anu ngaran hilang, kan? Ya, hilang. Burung Garuda hilang. Nah, makanya disebut hilangan itu. Sabu hilang lagi. Hirup namanya nate ku sabu maihan batur. Montok namanya nate ku sabu ngapegangan batur. Maka kita disebut mujrimi, maka keunana ka akabiro. Pagawean pamimpin negara teh sifat-sifat kitu mah. Nu cara gelang mah hirup manehna teh ku ngabunuh, batur. Montok manehna teh ku ngapegangan. Enggak mereka bansos nih. Entah dipotong untuk jadi kalau wahak tenepi karena jadi nujrima adalah hirup manehna kusabab maihan batur montok dirina kusabab ngapegangan batur da mujrim. Eta teh sok diadakeun jeung akabiro teh gede. Gede. Eta cenah rata-rata anu ngaran kegedean mah kan gitu. Dina hal anu goreng mah eta teh kitu pagawean teh. Lir ibarat heulang gitu. Gitu. Ngan carana sederhana, liyam puru kusab itu manehna pikeun menutupi kesalahannya bikin makar gitu. Bikin makar. Nanti bikin menutupi kesalahan dirinya bikin makar. Bikin nipu. Tapi surah Allah, wa ma yamkuruna illa bianfusihim. Padahal maranehna teh teu nipu kajaba mempertinggi tempat jatuhna. Wa ma yashuruna pada teu ngarasa. Satu itu. Terus. Nah hubungan antara nu disebut ieu jeung ajeun berilmu ieu. Persoalan yang guru nipu. Nu katipu mah jalma waduh nu pinter mah moal kati dicalo paling ge apaan itu sadeka 10 liter isikan dina bokok merdeka sote nu pinter pagaweanna ngalicikan kanu waduh itu mah nanti yang guru teh eta
ngisikan di nama boko gitu. Mereka sudah pinter pagawean nang alicikan kanu. Untung bulan November. Nah itu kan liam kuru. Mengapa ini disebut liam kuru? Makar teh kan gitu. Iya makar teh. Lamun dina kalimat saya jadi makar teh teh nguseup. Nguseup. Pertanyaan anak. Lamun nguseup kan gitu. Tuh pada sok posisi salah gitu. Sering terjadi eupan nguseupan jauh leuwih halus tibatan kahakanan nguseup-na. Bener. Nyasar sakala. Oke jawaban anu keur nguseupan meuli no kasih, meuli mie, hijau segala macam, wah dan lain sebagainya. Roti, kerupan. Pasti bukan ada kantong naik kuis sambal, kenapa taman kuis sambal? Apa keragakan deh waktu saya pun. Syukur aja, tanya. Lamun nguseup kan itu. Nu di pikiran teh kasep lauknya. Nah. Nu di pikiran teh kasep lauk. Kan gitu. Sanajan mahal, eta kan. Nu pang pinterna nguseup eta pang pinterna nipu lauk ku kahakananana. Nah, yang puru teh eta kene gitu. Mereka kahakana nu piresakeun jalma mereka diuseup na eta gitu. Oh, da jayos naon gitu itu pasti wah eta pan. Heuda lain ke nipu ari kanyahoan useupna mah atuh. Gitu. Ari kanyahoan useupna lain ke nipu. Nih hari tak kongsi kan gitu. Dan nipu berit. Kusentek kan gitu. Kusap daging ayam teh eueuh angge gambar pingpingna we kan gitu. Pingping ayam persis seperti daging ayam nah gitu. Gantungkeun. Nah isuk kan ditempel teh gitu. Sentek teh nutup panjara teh. Nah rewas sam ditempo di cirona teh gambar berit. Tapi cuma berit kata berit berilmu aja gitu. Sekarang kayak negatif itu. Berit SD lu dengan. Udah. Jadi inilah kita ini. Ku awal dijelaskan. Akabiro mujib gegeden anu mujrim nu daroraka. Iya program nipu itu aja. Itu program nipu. Ngarah teh ka tipu kudu pinter itu saja. Ngarah teh ka tipu kudu pinter. Udah, itu. Mata kan itu. Nah, ada dijelaskan. Kieu saur Allah teh. Kayak jalma-jalma kudu kitu teh ku Allah dijieun. Jadi tongkat, tak ku Allah dikerasakan. Deur pagawean kitu nyieun saraka di sabang-sana akeun bae da wayang corona iklan yang eta bakal nipu kana dirina mempertinggi tempat jatuh. Terus gitu, anu akhirnya akan jatuh dengan pekerjaannya sendiri. Udah selesai. Udah selesai. Di lamun kitu urang teh kudu gawe cicing. Kayak ada ku Allah, paling ada ku Allah tanya kena air gadak mana naon, beas beakan. Ada gawe kira-kira begitu unggul, gitu. Kan begitu. Di bawah jelas ya. Satu itu. Jadi pegawaian pertama akabiro mujrim itu yang buruk, nipu, kan? Maka dari itu mual aya jalma anu nipu nyari tanah dari itu sok nu rek ditipu teh jalma Islam pasti nu diobrolkeun age Islam. Belanda dan nipu Islam Indonesia apa masang tarekeun seno jeung Panderplas di kuliah di Arab kan gitu oh ka Wahabi kuliah ge
gitu, hafal Quran bisa bahasa Arab, bisa melaksanakan hadis pinter datang ke Indonesia. Ada orang Indonesia pan tekau nggak ada jalan bahasa Arab. Oh iya Pak. Pengawan kamu kayak ajengan. Mata kelompok orang Arab kan tinggi orang jalan dia mau aja ke Arab. Dan istighfar aja, astagfirullah. Nah itu kuku kunaon. Makanya astagfirullah teh kabina-bina bukan diucap. Di dia sedang berdorakan teh kabina-bina leuwih ti urang. Aku nami pohon tinggal itu Quran dipakai bungkus tarasi. Dan kira-kira begitu. Orang dipakai bungkus tarasi, Quran dipakai bungkus tarasi. Jawaban video macam disebut bahasa tulisan arti Quran, itu kan koran. Betul, cun. Maka pasiran aja ngaus orang Arab. Dur gitu kan gitu. Oh, simpurin. Naik kana bos. Kakek bawa turun, dur terus pas saya supir. Masya Allah, la ilaha illallah, wah macam-macam ngomong itu, wah ngaji cetor. Tapi pun pakai perut, wah cetek ngaji nanti hebat tidak mau disuruh nanti. Makanya dia datang kan disebut ahli-ahli itu. Quran hafal, hadis hafal, bahasa Arab lancar, kogo apa tulis berapa bahasa di panorama aku penampilan oke tidak habib kan katipu kurang Arab nah ini begitu jadi salah satu disebut yang kuruna itu jadi pada saat ini lamun umat Islam mayu lamun umat Islam berada bangsa maka bakal aja menjadi menunipu itulah sebabnya seorang Ali bin Abi Thalib mun ka umat Islam tempo omonganana. Mun ka umat Islam tempo omonganana saya tetep ngomong ke umat Islam tempo omonganana. Mun ka jalma kafir tempo ngomongna. Kalau ka jalma kafir tempo ngomongna teh saha teh. Di menggunakan yang sama. Pada waktu pati pun ngalita berada pinter, ngalita. Akan masak bobogohan, akan berarti jam kuru tadi. Dalam proses penipuan nih, akhirnya itu hanya kal tadi. Ini ibu suka nyakal, jadi ini dari tadi. Kayak tertinggi di amak ya. Punya orang amak. Kepala itu di dalam makan nipu tuh bobogohan. Itu pun nih. Jadi itu manusia-manusia tertipu semua gitu kan. Bomba. Nih kurang nyarita. Itu nih. Banyak tadi cewek digaya begitu. Cewek ini kan waktu perubahan begitu. Itu dalam konteks penipuan itu kan yang ukur bahasa kita ku jalan-jalan berilmu itu. Eta satu. Program keduanya adalah Ali Imran ayat 2. Kalau bila syaitan rajim innal ladzina yaquluna bi ayatillah wa yaqtuluna nabiyyina bi ghairi haqqin wa yaqtuluna alladzina ya'muruna bil qisti minan nas fabashshirhum bi adzabin alim. Itu ada surah Allah. Saya itu jalan-jalan kafir karena ayat Allah pertama, gitu kan itu, kan program berikut yang turun nabi ngabunuh nabi. Bigori hakim kalau lain hakim. Jadi anu kufur karena ayat Allah, mau mimiti ditolak ayat, kan gitu. Ayat tak tertolak, nunupi kerana. Itu Nabi, udah itu. Wayak turunal lagi dia muruna bil qisti, Nabi tak eueuh aya keneh ngomong eta. Itu program itu. Maka kayak apa? Untung kayak apa kan gitu. Program itu
dan amalkan keajengan main nama belok. Gila. Maka jalan-jalan mulai ajengan tuh belok tuh pasti. Nah, mun ajengan mah kapaksa kita kalau meninggal di belok itu sudah hari waktu aja. Mah aneh lu belok teh arah makan teh keajengan. Oleh karena itu disarankan kapal ajengan jangan menampilkan keajengan itu saja gitu. Mata Robi kok topi sareng kaos. Nah, gitu. Tahu kan? Sok. Nu kahiji yang buruk. Nu kedua yang kurun di ayat ilah itu adalah kan itu sikap gitu disebut bukan ayat Allah. Kemudian yang turun adalah biji orang yang menyampaikan ayat Allah. Nabi tarajo pewaris Nabi ini wa yaqtuluna alladziina ya'muruna bil qisti minan nas dan membunuh orang-orang yang menyuarakan keadilan membunuh orang-orang yang menyuarakan keadilan minan nas dari manusia-manusia itu sendiri. Wabasyirum bi'adzabin alim, maka bunga maradina belum disebut. Nah terakhir, yang sempat baca diri saya. Anas bin Malik, kata dia hadis di Anas bin Malik. Ana Rasulullah, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ubrida yaum Uhudin, kaseret dina poe Uhud. Karena dalam peperangan yang kedua setelah Badar, Uhud itu adalah kekalahan umat Islam. Karena taktik dakwah, strategi perangnya disebut Khalid bin Walid. Tertipulah umat Islam dan orang-orang pemanah dari umat Islam itu adalah itu beristihad lain sehingga terkesan gitu tidak mengikuti anjuran Rasul. Gitu. Kemudian sebarang orang bisa berarti minal ansor walau jala ini minal itu min Quraisyin. Tapi kasarena Rasul ketujuhan ti urang ansor jeung duaan ti urang muhajir ti urang Quraisy. Jadi 9 orang 10 bersama Rasulullah. Waktu di perang Uhud, waktu sing kuning idit itu kemudian naroskeun Uhud teh barang. Kan? Sama disebutkannya pegunungan Uhud. Nah itu, ngan beda eta perang Uhud teh di suku Gunung Uhud. Gitu. Adi aya lolongkrak aya jeung sama masyarakat dia di dialog kok. Oh di dinya kaseretna Rasul. Terus malam di Uhud gitu kan. Nalika Rasulullah SAW terus kaseret pisan gitu. Rasulullah mayarudum anna saha anu dekno anu teh ngahalangan manehna anak pikir nyalametkeun kaula walahu jeung pikir eta jalma anu kitu teh ajannat tuh bakal meunang surga gitu. Au atawa huwa eta jalma anu kitu teh rafiqi fil jannah bakal jadi sobat kaula ke di surga gitu Rasul. Patakoda marajulun minal ansor maka ngacung seorang ansor kemudian pakotala maka perang hatta kutilah sehingga eta jalma teh terbunuh. Sumaru itu kemudian kasih dari Rasulullah akhirnya pakola mayaruduhum anna saat anu bakal ngahalangan eta jalma-jalma kafir ti kaula sementara anu disebut jalma anu itu bakal babarengan jeung kaula di surga atau jadi sobat kaula di surga. Fatakoda marajulun minal ansor maka ngadat desa orang di ansor pakotala hatta kutilah kemudian manehna perang dan terbunuh lagi itu palam yazal kadzalik hatta qatala sab'an sabatu. Nalika disebut Rasulullah geus kaseret pisan maka terbunuhlah ke-7-7-nya. Faqala Rasulullah SAW itu li sahibihi ma ansabna ashabana
Kacida adil nanya sobat-sobat sahabat-sahabat ulang teh. Hadis dari Muslim. Sebelum pada naras. Tina ayatnya dulu. Dan pangna nu disebut sahabat jadi gitu Ansor kemudian mereka terbunuh anu itu ngalawan jalma kafir. Hari urang Ansor harita ya gitu kayak kira-kira mun teu ditulungan ku anjeunna Rasulullah bakal menang atau moal. Betul? Tapi jangan dijelaskan si yakin-yakinnya bahwa kalau disebut Rasul itu akan mendapatkan pertolongan Allah. Seperti halnya Allah bakal ngancurkan jalma-jalma nu zalim. Teu ditulungan ku urang Ansor dan Rasulullah mah bakal salamet, teu bakal ditulung ku Allah. Gitu. Nah, itu urang Ansor pakai jen. Ngahalangan. Supaya Allah itu jelas ngasupkeun ka surga teh kelasna teh gitu saja. Jadi supaya Allah Subhanahu wa taala tadi turunkan ka jelema jelema Rasul bukan. Bikin supaya jelas ya dia orang teh asupkeun ka surga teh kelas mana gitu saja. Udah. Itulah sebabnya kan itu melaan Rasulullah itu bagian dari tugas umat Islam, bukan menyelamatkan Rasul secara udah awal kamu tanah lalat. Dia mah ukur sakarat kewajiban umat bagi pemimpinnya. Mata dari dijelaskan, nah karena itu. Oleh karena itu orang-orang yang pandai itu patut dijaga, tentu saja. Menjaga orang-orang pantai dalam rangka menyelamatkan syariat itu bagian dari tugas umat Islam. Pikir nu disebut pikir menyelamatkan syariat supaya tetap berkembang di alam. Maka di judulannya jaga ulama itu saja. Lain hati nasihat ulama ulama sih. Kemudian ulama kurbanian. Berwanian, ulama temenang, ulama beranak akan ulama contoh wanian itu seperti itu. Ulah takbir natari kacida, kita nyumputnya jero kacida. Ya biar lama nyumput jangan lain gitu. Tapi kekeh kan itu ada sebuah kewajiban untuk itu. Nah, karena dijelaskan program itu.